Kaw muna sila. Biar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Alhamdulillah. Yari na isab kitaniyu sa area sin pagpanuntutan sa ilmu', supaya kitaniyu sumawa in pangatud natu' ha babaw sin dunya. Pasal amuna ini in kailangan ha babaw sin dunya, masawa in pangatud mu. Masawa in pangatud mu sa halal iban haram. Pasal amuna ini in nakasud ha lawm sin dunya, duwa lang. Halal iban haram. In halal harap pa surga'. In haram harap pa naraka'. Hangkan kailangan in masawa in pangatud. Apabila laung sin Allah, ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى. Siyu laung sin Allah in kaunnan niya in life niya sa dunya buta', di' makakita' sa haram iban halal. Biya' tuud da isab laung sin Allah in kaunnan niya ha adlaw kiyamat. Buta' da isab. Di' niya kalanggalan in dan pa surga'. Ya. Hangkan na in muna-muna asal na ikhlas in pag-attend niya sa seminar, na maniyat na itung kasulag. Apabila wala' sa niyat mu itung kasulag, na bukun ikhlas in pag-attend mu. Bukun ikhlas. Tumtuman niyu ba? Kailangan kananaman sin sarili natu' in tung kasulag kada Ahad. Ika number one, supaya malawa' in kaignoranti natu' sa agama. Yan in number one. Nag-attend aku, supaya malawa' in kaignoranti ku ha agama Islam. Okay. Ika number two. Supaya ku ma-preserve in agama Islam. Unu sa Tausug i-preserve yan? Yan bahasa Milikan yan. Hati niya mapirmaminti marayaw in agama, ma-preserve. Kamu na umingat sin yan Milikan yan, ma-preserve in agama. Yan in ikaduwa niyat. Pasal di' gyud ma-preserve in agama, ya tabiya' na pag-iskulan. Ika number three, niyat. Supaya ku malawa' in kaignoranti sin bana ku, anak ku, kabagayan ku, lasya ku. Tu yan, in sign sin ikhlas. Ya, makapanuntut sa ilmu'. Apabila in tu yan, kamaawn sa pangatayan mu, na way ka nakalamud sa kiyamulkaan sin Allah. Pasal kamatauran sin nanuntut sa ilmu' kiyamulkaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumtuman niyu, ha? In diyurungug niya Qur'an iban hadis, malaingkan linya sin kiyamulkaan sin Allah. Biya' diin, na supaya ku laung niya makita' sa taas. Hati niya biya' maatud pa taas. Kaya, iban supaya ku laung niya matawag ustadza. Yan kiyamulkaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, iban sawpama, supaya ku laung niya, amu ini ustadz yadtu laung niya, daugun ku sa pag-discuss. Kiyamulkaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pagpanuntut. Kaya, in niyat natu', supaya kitaniyu malawa' sa mulka sin Allah, ika number one, Supaya malawa' in kaignorante sin sarili natu'. Okay, ha? Pasal in Nabi Muhammad, kada magkhutba, اللهم إنا نعوذ بك من شرور أنفسنا. In Nabi Muhammad kada magbichara, magkhutba na in pamungun niya, "Ya Allah, palayuwa kāku' in kangīan sin ginhawa ku." اللهم إنا نعوذ بك من شرور أنفسنا. Ya, kada magkhutba, na karungugan natu' in atawa magkawing. Ya. In meaning niya yan, nagduwaa pa Allah, sa maig in kakangīan sin ginhawa baran niya. Mayta' yadtu? Pasal, apabila in baran mu kaistidi ignorante sa agama, mangi'. Mangi'. Kaya, amu yan in meaning niya, in duwaa sin Nabi Muhammad, hangkan nanuntut kita sa ilmu', supaya malawa' in yan. Kaya, ika number two, supaya malawa' na isab in kaignorante sin bana ku, aw bana ku, anak ku, apabila awn anak ku. Kabagayan ku, manga lasiya ku. Okay? Number three, unu in number three, supaya ma-preserve ku in agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Duun lang i-check niyu in niyat niyu tuud yan. So, upama nalawa' in tuud yan, na bihaun na pasuran niyu. Ka supaya magbarakat in amu ini pagdungug niyu sa lecture. Kaya yan. So, upama nakaguwa' sa tuud yan, awn hambuuk atawa duwa, kailangan tulu yan makumplitu. Ya. Na lawagun sin kadi sa katu'taniyu in itu yaun. Ka supaya matawag kita ikhlas in pagdungug niya sa muhadara. Kaya, pasal tabiya' ra kuman na awn duun magdungug, in niyat niya, mangintelligent lang, ka supaya awn mara niya, unu ba ini, awn mara niya paguwa', kunun niya, unu ba yan? I-marites niya. Allahu Akbar. Nangatud-ngatud lang sa manga bagyu sin manga babai kapag lubak yadtu pag-uwi'. Nag-marites niya. Kiyamulkaan sin Allah nagati niya yadtu. Bukun yadtu nakakawa' sa barakat. Okay, ah? Yan na. Okay. Malaingkan in yan di' tuud makaya. Awn jud, kada grupo awn jud mabiyaan. Awn jud di' masolid, di' masolid. Di' masolid. Kaya, balikan ku, supaya kitaniyu makaniyat sa ikhlas, ika number one, miyari kamu, inibi niyu in bay niyu, pamilya niyu, miyari kamu ha lawm piyapi, ha hangka oras, supaya malawa' in kaignorante ha agama Islam. Yadtu number one. Ika number two, supaya ma-preserve in agama Islam. Hati niya in agama natu' kailangan i-preserve. Ika number three, supaya ku malawa' in kaignorante sin anak ku, bana ku, lasiya ku, taymanghud ku. Yan in niyat a ikhlas pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali. Kamu manga babai, tumtuma niyu tuud, in labi-labi ri bagatay ja seminar, awn kuntra niyu nakapalibut kaniyu upat. Upat, ayaw kaw magkumpiyansa. Allahu Akbar. O bukun kaw matibay pa, awn pakukus mu, ay, o knock out kaw. Knock out kaw. Kaya, upat a kontra, in yan a kontra, no peace talk. Allahu Akbar. No peace talk, no tulug-tulug. No tulug-tulug. Allahu Akbar. In ikaw yan, tulug-tulug. In kontra mu, no tulug-tulug. Allahu Akbar. Bistahan niyu kunu' umikaw wayruun pakukus natu'. Talu kitaniyu. Talu. Okay. Unu in number one a kontra a nakapalibut katu'taniyu? Sabut ku kaniyu upat ka parkala' kontra yan. Di' yan tumabuk sa peace talk. Di'. Di' tumabuk sa ceasefire. Di', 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 di'. No ceasefire. Allahu Akbar. Hangkan na in mu'min kailangan majaga, maisug. Sin mu'min. Na amura na kontra mu, ada kan timitindug sa harapan mu, saytan. Saytan, Allahu Akbar. إن الشيطان لكم عدو. Mismu Allah in namayta'. Mismu Allah in namayta'. In saytan laung sin Allah, kontra niyu. Ayaw niyu tuud pagaya. Allahu Akbar. Okay, ha? Bali, unu in shortcut ha hinang sin saytan? Shortcut ha hinang niya. Walang tulugan. No peace talk. Awn papakapin. Sila in nakakita' katu' in kita. O bukun kaw unu ba ini, alert, ay masangkaw kaw tuud. Allahu Akbar, ha? Critical kontra yan, ha? Okay. Unu in hinang sin saytan, duwa lang. Duwa lang. Dekorasyunan niya in mangi', in marayaw na isab, dekorasyunan niya sa di' mu kabayaan umatud. In mangi', dekorasyunan niya sa amu ini biya' makuan kaw. Unu ba yan? Ma-attract kaw. In marayaw, dekorasyunan niya sa lisuan kaw umatud. Allahu Akbar. Ha? Aturan niyu ba in hinang sin saytan, ha? Lima waktu hadja, practical lang. Kada dumatung in waktu, awn meeting pangatayan mu, lisuan kaw. Na labi-labi laung mika-Subu. Allahu Akbar, ha? Ya, o di' bukun kita amu ini ready. Hangkan na in Nabi Muhammad iyasubu. Awn laung niya tau sin bay namu', laung niya maskin laung niya in muni pagbati kaniya sa subu di' makabati. Na unu in sambung sin Nabi Muhammad, laung niya ihiyan sin saytan in mata niya. Bukun na siya kuwan ka ihiyan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Basta tiyap-tiyap kaw lisuan sa paghinang sa daakan sin Allah, ganahan kaw maghinang sa piyanglangan sin Allah, amu in tiyugdanan aku sin saytan. Allahu Akbar. Ha? Tumtuma niyu, ha? Unu in hinang sin saytan katu'taniyu? Lanahan niya in mangi' kasupaya dumayaw in pangatud mu. Lanahan niya na isab in marayaw, sa unu in lana, mabahu'. Supaya kaw, kabahuan di' mu mahinang. Zakat. Mayta' magzakat pa kaw, dumihil kaw sa tau, bukun da isab nag-usaha, ikaw liyaul kaw, iyulasan kaw. Laung sin saytan. Dali na kaw makazakat. Yati hinangun niya. Allahu Akbar. Mari kamu sa dumungug kamu kada Ahad. Mayta' madtu pa kaw, laung sin saytan, magbayad pa kaw, maunu ba ini, malaul pa kaw, magpliti pa kaw. Yan in hinang sin saytan katan-katan marayaw, lawagan niya in pamalabay, lisuan kaw. Allahu Akbar. Hangkan na laung sin Rasulullah, apabila in babai, babai da isab in nasabbut sin Rasulullah, apabila in babai kagumuwa ha bay niya, yaun na in saytan, yaun na pinakamaingat mag-ari-ari. Maskin pangit ku kaari-arian sin saytan, laung sin usug artista. Allahu Akbar. Yan na. Amu yadtu hinang sin saytan. Tiyap-tiyap kamu, ha. Tiyap-tiyap gumuwa ha bay niya, ha. Maskin unu pa in amu ini pagbismillah mu. Allahu Akbar. Yaun in saytan yaun nagdarasa ginis-ginis na mag-ari, amu ini burak. Burak. Allahu Akbar. Unu pa in manga ipag-lipstick. Kumplito. Allahu Akbar. Dara-dara ha lawm sin bay mu. Pagguwa mu laung mu, "Adi na aku, pangit na aku." Ari-arian ka sin saytan, ipangatud sin usug kaymu artista. Ampa laung sin usug. Nakawasin. Allahu Akbar. Yan in style sin saytan. Sambil in usug, pangit in babai. Na, natutug, makita' niya maskin unu man, maskin magsambahayang in usug, yan sa mata niya. Balikat na ba, yan, baga pangit. Allahu Akbar. Mayta' yadtu, iyari-arian sin. Yan in tarbahu sin saytan. In usaha riba, ari-arian da isab sin saytan, sa' ganahan ka tuud. Pagdiyakan sa shabu, kariyan laung sin, mag-asa-asa sin saytan kaymu, easy money. Allahu Akbar. Tiyu-tiyu ra in laung niya malaggu' sin. Allahu Akbar. Yan in shortcut tarbahu sin saytan, kuntra natu'. Hangkan na simapa siya pa Allah, فبعزتك. Sumapa aku kaymu ya Allah, لأغوينهم أجمعين. Dahun ku sila katan ha kalaungan, in tubu ni Adam. Simapa. Allahu Akbar. Yan sa Qur'an. فبعزتك laung niya. Tiyawag niya in Allah. Kaingatan in Allah. Allahu Akbar. لأغوينهم أجمعين. Dahun ku sila katan in tubu ni Adam sa kalaungan. Ubus awn kabakal natu', ang manga babai, manga usug laung niya, bagay. Yan na laung niya, jin yaun simud. Mamipidpid na laung niya, simud laung niya. Unu ka abnormal, ini bayta' sin Allah kaymu in kuntra, ubus. Bagay. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kaya, kaw na tu, ha? Ha, na ready kitaniyu. In saytan yaun, di' matay. In kitaniyu, makamatay. In sila, di' natu' makita'. In sila, makakita'. Kasipit ha kuntra. Allahu Akbar. In pangarap natu', makasunug kitaniyu kan Umar sa iman pa Allah. Si Umar, apabila makita' sin saytan, tumapuk. Si Umar. Apabila si Umar ka lumabay ha dān, apabila duun in saytan lumabay, nalkumuan siya. Sumiman siya, kalaung niya di' pa yaun si Umar. Miyuga in saytan kaniya. Mayta' yadtu? Hambuuk lang in kamal hi Umar. Mabuntul. Mabuntul lang. Katumtuman in history ku kaniyu babai magtay anak. Miyatay in bana, in nakabin asawa iban anak niya, daga-daga. In usaha nila, maggatas sa kambing, duun. Ubus isirwi nila pa. Manga kabayan, biya' putu-putu yaun na, isirwi nila. Hambuuk duun, laung sin ina anak, tiyu-tiyu ra in nakawatay niya. Gatas. Unu laung niya in pikilan mu anak ku, ganapan da ha tubig. Laung sin anak, daga-daga na, ayaw ina. Kaw makarungug kaniyu Umar, mabilanggu kita. Ta, di' ba ka, yaun si Umar ha baba'. Ka-style hi Umar, kada dum na, magsuri sa manga miskinan. Hari magpahati, way escort. Dungugun niya in siwi, way nakakaun, way nakatugna'. Apabila magkarungugan in manga anak, hiyabdi, tumangis, way nakatug, dahan niya mismu sa bugas. Na amu yadtu hambuuk dum, hambuuk bay, duun siya ha baba', amu yadtu piyagdiskas na kiyarungugan niya, diskas hi ina iban. Laung sin anak, ayaw, karungugan hi Umar yan, mabilanggu kita. Laung sin ina, wala' man di si Umar, kay yadtu sa bay niya. Di' ba, yaun si Umar ha baba'. Laung sin anak, ina, apabila wala' si Umar, yaun in Tuhan ni Umar nakakita' katu'. Allahu Akbar. Way na nahinang sin ina. Allahu Akbar. Minig na si Umar hinay-hinay, malaingkan tiyumtuman niya in bay yaun, ere yaun. Allahu Akbar. Pag maynaat, laung niya sa manga pulis niya, "Aturan niyu kunu' in bay yadtu. Siyu in naghulay yadtu duun na babai, nagdiskas iban anak niya. Aturan niyu in anak niya yaun, niyu, dagan na atawa biyarin." Na pagkadtu sin manga pulis, na medyo sung, hati na biya' bagu na, dagan na. Hati na biya' balik na. Na laung sin Umar, baytai niyu in ina niya, ipaasawa ku sa anak ku in anak niya yaun. Anak sin presidente, ubus pinakamiskinan. Allahu Akbar. Pasal laung sin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Taniyu, hambuuk adlaw na isab. Kita' ni Umar ha bay, nagtatangis in bata'-bata' sibi'. Pasal in balaud ni Umar, tiyap-tiyap amu ini miyutas na sa pagduru', awn na gaji niya. Balaud ni Umar yan. Ya. Hati niya, biya' Saudi yaun, kada Saudi awn allowance. Amu in di-declare sin Umar, kada anak, ka biya' mutas na, awn na allowance niya. Na, awn ini ina, atimiknik. Way pa miyuta sin anak niya, piyugus niya na maka. Na, tau tangis sin anak. Na duun si Umar sa. Pangati ni Umar, way nakakaun. Laung ni Umar, "Padurua!" Ari magsambung. In babai yaun, ina yaun. Na, in anak yaun tangis na. "Padurua!" Laung niya, "Ayaw kaw maglamud-lamud di." Bang hati sin babai yaun, normal lang in manga tau. "Padurua!" "Hey! Way ka nakahati sa unu in teknik ku." Laung sin Umar, "Unu in teknik mu yan?" Laung niya, "Kabayaan ku mutas na siya sa pagduru ka supaya makalamud sa allowance si Umar. Pasal si Umar, di' siya magdihil sa allowance siya, tabi na mag." Allahu Akbar. Ha dum yan, way na utud in pagtangis si Umar. Mataud laung niya nabunu' ku bata'-bata'. Allahu Akbar. Di' na kabakan ha bay, kaya yadtu na ha masjid nagtatangis. Sambil pagsambahayang subu nag-imam, di' na karungugan in ayat ha pagtangis. Laung niya, wrong a declaration, wrong. Kaway sa pangatayan ni Umar, magbiyadtu in manga ina', tumiknik. Hapukusun nila in manga anak nila. Way sa pikilan ni Umar biyadtu. Allahu Akbar. Pag-ubus niya, "Ya Allah, bangayun ku kaymu, tawbat aku sa declaration ku yadtu amu ini. Amu ini dihilan ku sa allowance amu ini, putas na." Allahu Akbar. Intiru hangkarum, nan-stop in pagtangis si Umar, presidente. Pag minaat, dimiklir si Umar. Katan-katan ba'gu iyanak, lamud sa allowance. Maski nagbasa na iyanak pa. Way lamud niya, amu ini burus pa. Basa gimuwa' pa laung ni Umar, lamud sa listahan. Taling. Allahu Akbar. In ka-straight, kalasan niya ha tau niya. Di' katu' taniyu, nakuran natu'. Bukun pa dumihil sa allowance ka miskin katu' kawaun nila. Allahu Akbar. Ha, awn ba ulung sin Allah sa manga nakura'? In miskin na, kanamiskinan, bawasan pa, kulangan pa. Ipakaun da isab sweldo nila. Allahu Akbar. Kaya, number one na kontra natu', no? Saytan. Ready kita, hangkan na unu in pakukus, kada hibal natu' awn basahun. Allah kumaun, bismillah, sumud sa bay, bismillah, gumuwa' sa bay, awn basahun, sumud sa CR, awn basahun, sumud sa bagyo, awn. Yan in manga pakukus natu'. Allahu Akbar. Bukun in pakukus in magdihil sa biyaning iban itlug. Allahu Akbar. Okay, ah. Number two, kontra natu'. Away litas mu. Number two, dunya. Dunya kontra mu yan, Allahu Akbar. Yari kitaniyu ha lawm, malaingkan kontra. Mayta' unu in bayta' sin Allah? In dunya gurur. Ibin sin gurur ini. Ha? فما متاع الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Ibin sin gurur ini, minanglilangun kaniya. Hati niya in way pus niya, butangan niya sa awn pus. Allahu Akbar. Laung niya gurur. Ha? Biya' kahantang picture, paniyaun malaggu' tuud in pangatud mu, pagbi mu, hangka sungit lang. Taniyu, ha? In kamatauran sin Muslim bihaun, in pangatud nila sa dunya, malaggu' tuud. Parasahan tuud. Di' ba ka, in Nabi Muhammad, unu ba ini tudlu niya, ini sud niya pa dagat, ampa niya iyangkat, laung, amu na ini in dunya. Paglubak natu' ini. Allahu Akbar. Sabab papatayun natu', patayun ta na in taymanghud ta, kawaun ta na in hak niya pasal sin dunya. Di' na kita dumama magbichara sa taymanghud ta pasal sin. Magkalu na kita sa lasa ta pasal sin. Allahu Akbar. Di' ba kontra? Allahu Akbar. Hangkan in Nabi Muhammad, limabay sa palingki. Ini naka-lecture ku kaniya, remind lang, ha. Limabay sa palingki. Kita' niya sa manga tau in nabisi na sila sa pasal sin, pagbi, pagdagang. Way na pakialam nila sa tumtum pa Allah, way na. Awn kita' sin Nabi Muhammad, ambaw tikus. Kiyawa' niya in taynga sin ambaw tikus yaun, bibitin. Sin mami kaniya, biya' katu' pisu lang, pisu, pisu. Laung sin manga tau, "Ya Rasulullah, yan pa miyatay, maskin buhi', wayruun mami. Kasi wayruun pus niya." Na laung sin Rasulullah, "Libre, idihil ku na." Na laung sin manga tau sa palingki, "Ya Rasulullah, aib. Imisin aib ini, medyo mangi' tau tumabuk yan. Unu niya, ambut tikus miyatay." Na laung sin Rasul, "Dungug kamu. Biya' anin kahantang sin dunya. Biya' ambaw?" Allahu Akbar. Biya' ambaw tikus. Hambuuk na isab ini sampul sin Rasulullah, in lanab sin dunya, in bugat niya di' makaatu sa bugat sin pikpik sin pikut. Mayta' ini di' na kita makasambahayang, makapagkalu na kita sa lasa ta. Allahu Akbar. Makapag-usaha na kita sa haram, pasal sin apas natu' sa. Allahu Akbar. Di' ba kuntra? Allahu Akbar. Unu in balas sin dunya? Duwa lang in balas sin dunya. Duwa lang, knock out kaw. Udi kumingat. Number one na balas sin dunya, sin. Sin, Allahu Akbar. I-check niyu kunu' in katan-katan nagkakalu sa dunya. In tilu dunya, subangan sadlupan, aturan niyu in sabab sin mayta' nagkakalu, mayta' nagpatayan, sabab sin? Sin. Mayta' piyatay sin mayor in taymanghud niya, laung niya umagaw sa pagkamayor. Mayta' yadtu na isab, pasal sin? Sin. Yan, in balas sin dunya. Allahu Akbar. Kaya, ika-number two balas sin dunya, babai. Babai. Allahu Akbar. Pasal wayruun pagkausugan duun, may marayaw usug si ulama atawa si urun si imam. Umi ka babai, baligad. Baligad. Allahu Akbar. Panagsalag si Yusuf. Ang pinakamalingkat sa babai, nagburlis na harapan niya. Nakatumtum pa siya, "A'udhu billah." Umi ka bihaun ang manga Muslim, di' makatumtum sa "A'udhu billah," di'. Laung niya pagtawbatan man. Allahu Akbar. Yan na. Duwa yan na, tumtuman niyu, amu na in balas sin. Udi ka makawa sa sin. Babai. Allahu Akbar. Unu na isab hipakukus natu'? Bukun in meaning niya in di' kitaniyu maglawag sa sina. Maglawag kitaniyu adlaw-adlaw. Pasal pinakamarayaw a tau yaun. Malaingkan pagkawa natu' sa sin, gamitun natu' ataytayan harap pa adlaw kiyamat. Gamitun natu' ataytayan harap pa adlaw kiyamat. Biya' diin yadtu. Ipanaraka mu, ipatindug mu sa masjid. Hati niya gamitun mu sa parakala' sin agama Islam. Biya' da isab amu ini hambuuk yadtu, iban natu', kada kitaniyu mag-lecture, magpakaun, magpainum. Pwede ku kaingatan bihaun ini, bihaun ba na, awn pa budget, ada medyo nalawan in budget. Ada. Okay. Umi ka mabaya' kitaniyu sa medyo di' maabsin. Ana na, yari da in amu ini manager, pagkuan na, dihil kamu hadji, yun, amu ini anak yagi parida, yagi paida yaun. Sila in nag-provide yan. Kan, di' ta problema. Umi ka way usaha sin tau bihaun, masipit. Masipit. Okay, masipit. Labi ra awn bayaran ilaw, tubig. Kaya, unu in pakukus natu' sa sin? Maglawag kitaniyu sa sin. Abnormal in tau di' mabaya' maglawag sa sin. Paningkamut kaw agi paida maskin manga hinay-hinay ra kuman ang manga pagluto yaun, yan the best. Okay. Kaya, maglawag sa sin. In mangi' tau, tumagad. Amu in timangi'. Allahu Akbar. Amu in timangi' tau, tumagad lang. Bukun marayaw laung sin Rasul sallam. Nag-a'udhu billah Rasul, a'udhu billah laung sin Rasul sallam, na tau biya' yadtu. In labi marayaw laung sin Rasul, ikaw in hangkan na dakula', dakula' kalabihan sin tau awn usaha niya. Umi ka makahati sa agama Islam, in tau na napuproblema, tabangan niya. Allahu Akbar. Hangkan in tau awn sin niya, mika nakaingat sa agama Islam, nakapantay sa ulama. Nakapantay sa ulama. Magsibu laung sin Rasul in alim, nag-lecture, iban awn sin niya, agyamit in sin niya sa agama Islam. Sibu, sibu. Allahu Akbar. Wala' na aku nakapag-iskul sa nahinang ku duun matasig raw sa madrasa, paningkamut na aku mag-usaha. Allahu Akbar. Kaya, ini parkala' niya, na in shortcut niya, in agama Islam di' makatindug u bukun sabab sa sin. Di' magsaksi si agama sa makaw bukun sin. Hangkan yadtu in sikritu niya, mayta' ini pasawa sin Allah si Khadijah kay Muhammad. Si Khadijah, si Muhammad miskinan, si Khadijah dayahan sa Makkah. Mayta' yadtu piya-in love si Khadijah? Pasal sin, sin niya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Pagtiyaun nila kay Khadijah, laung ni Khadijah, in katan sin ku gamita sa agama Islam. Allah, sambil manga amu ini darakun ni Khadijah, ini dihil kay Muhammad, amu na yan si Zaid. Si Zaid darakun ni Khadijah yan. Di ba na history ku kaniyu, ha? Kaya, okay. Ayan na. Number 2 kontra natu', unu? Dunya. Unu in balas sin dunya? Sin iban. Maligtas kitaniyu sa sin, maglawag kitaniyu sa sin, pagkawa natu', di' natu' ibuhat sa pusu. Ibutang natu' sa lima. Unu in lima ini? Awn nagkailangan. Allahu Akbar. Hangkan in manga Arab yaun na manga nakaingat sa agama Islam. Pasal in agama Islam, TV, radio, masjid, nakaingat sila. In manga mayaman kanila, magpara mari katu' sa ipaghinang sa masjid, ipaghinang sa madrasa, ipaghinang sa amu in manga balon. Pasal nakaingat sila sa amu in tingkal nila. Amura kumana, tabiya' ra kumana, awn manga Pilipino kapangandulan, mari na, kura-kutu pa tuud. Kaya, yan na, ikaingatan niya, magtabang-tabang duun in manga, magtaymanghud na babai, magtabang-tabang sila, baya, mapatindug kita sa masjid. Ikaymu, 5,000 riyal, ikaw 5,000. Nagtabang-tabang sila yaun. Magtabang-tabang. Pasal na isab sin babai, pasal in yan, di' makaya yan igun. In baya sin usug pa babai, baya sin babai pa usug, di' makaya yan ma-erase, di'. Pasal biyutangan na sin Allah. Kaw way buyutangan sin Allah, way na tau ha dunya. Way tau ha dunya, tuwan. Apabila way biyutangan sin Allah, in babai mabaya sa usug, in usug mabaya sa, way na in tau ha dunya, wala'. Wala'. Kaya, di' yan makaya. Amu hadja in amu ini pagkukustud, labay kaw sa dan aturan sin agama Islam. Ayaw kaw magsindikato. Ito na, amu hadja in makalibaligtas kaw sa amu ini balas sin saytan yaun. Okay. Ika number 3. Amu ini kontra natu', di' makawa' sin pistok. An-nafs. Amu ini ginhawa mu yan. Ginhawa mu, napsu. Allahu Akbar. Napsu mu ini. Lecture ku kaniyu. O di' mu makaya yan maglimpyu, napatay kaw. Patay kaw. Biya' diin in paglimpyu kaniya? Pasuran mu sa ilmu' sin Allah, iban istidi mu pagpatumtumun pa Allah. La ilaha illallah, subhanallah. Istidi mu patumtumun pa Allah, malimpyu in ginhawa mu yan. Amu in laung sin Allah, قد أفلح من زكاها. Kabantugan na ha dunya iban adlaw kiyamat in manusiya' kaya niya limpiyuan in sarili niya. Ginhawa niya. Ya. Four. Last. Four. Kontra natu'. Al-hawa. Unu na isab in hawa ini? Hawa, amu ini baya mu. Hawa, in baya mu yan. Amu in laung niya hawa. Okay, ah. May napsu, hawa. Amu ini, pasal kitaniyu, dihilan kitaniyu sin Allah sa freedom. Kita in magpi. In magpi yan, napsu mu. Hello. Hello, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nag-lecture pa aku, nag-lecture aku, nag-lecture aku. Okay, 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 okay. Okay, okay. Balik lang, balik lang, balik lang. Ya. Hawa. In hawa ini, amu ini pagpi mu. Sa hinang, ini marayaw, ini mangi'. Na ikaw magpiru, na laung niya, hawa mu. Okay, ah. Na apabila in hawa mu yan, kamakontrol mu sa in mapi niya, kabayaan sin Allah, ikaw na in manusiya' way naraug sin, way naraug sin napsu. Kaya, apabila makontrol mu in napsu mu yan, sa di' makapī sa mangi', ikaw na in manusiya', wala' nakawa' sin kontra. Hangkan laung sin Allah, فأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى. Di ba? Mismu Qur'an. ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Tiyatagama ku na kaniya laung sin Allah in surga'. Okay, ah. Yan upat yan na nakapalibut katu'taniyu, kontra natu'. One. Unu in number one? Saytan. Ya. Di' gyud yan para pwede bagayun natu', di'. Kontra gyud yan. Number two, dunya. Ya. Number three, napsu mu yan. Number four, hawa mu. Allahu Akbar. Ha? Na kaingatan in sikretu niya, apabila di' mu kaingatan in kontra mu, daug kaw. Ikaw in diyaug. Ikaw in diyaug. Kailangan in Muslim kaingatan niya in kontra niya. Unu ba in power niya, unu ba in lumabay, unu in bugat sin suntuk niya. Hangkan na in manga magbunu' yan, ba'gu sila mag-fight, in commander pikilun niya muna, pila in taud nila yan. Unu in manga titimbakan nila yan. Istadiyan mu na yan. Biya' da isab pag-boxing yaun, kita in mag-boxing, ha? Pila bulan pa in pag-boxing, mayta' yadtu, astadiyan nila in unu in suntuk niya yaun. Biya' diin in power sin suntuk niya. Unu in amu ini ikuan ku kaniya, unu ba yan? Hati niya itagis ku kaniya. Istadiyan. Kaw di' mu istadiyan, daug, diyaug kaw. Na biya' yadtu da isab in Muslim iban kapir magkontra, atawa Muslim iban saytan, Muslim iban dunya, Muslim iban napsu niya. Kailangan kaingatan mu in amu ini power sin napsu mu, power sin hawa mu, power sin dunya, unu yan, unu in biya' diin in hinangun niya kaymu yan, supaya mu kaistadiyan ka, supaya maingat kaw tumangkis. Kaya, kaw di' kaw maingat, no, ay da, diyaug kaw. Tabiya' da kuman in katu'taniyu, ha. Saytan lang diyaug na kaw. Pasal katan hinang mu di' kaw magbasa sa bismillah. Wayruun manga pakukus mu. Allahu Akbar. Ha? Asubuhun ta kamu hambuuk lang, in pagsulug niyu sa Baguio, nakapagbismillah kamu atawa wala'? In kamatuuran wala'. Maskin, maskin, Allahu Akbar. In kamatuuran nagsulug na hadja. Way na isab. Diyaug na isab ku sin. Manga asubu da isab hikaruwa. Kada isa kaniyu simud sa bay niya, nakasalam atawa nakapagbismillah? Allahu Akbar. Atawa in gamit, good afternoon. Good evening. Ala, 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 ala. Yan na. Ini practical lang, ini practical lang. Biya' ini karaug sin saytan kaymu. Allahu Akbar. Pagkaun mu, nakapagbismillah na kaw, na hinduan mu in manga anak mu nagbismillah? Pag ikaw wala', diyaug kaw sin saytan. Diyaug kaw sin saytan. Kaya, kailangan, balikan ku, kailangan in mu'min, Muslim, alert sa kontra niya. Alert. Allahu Akbar. Di' kaw mag-alert, na, ikaw in diyaug. Pasal in siya, in manga kontra yan, alert gyud yan. Alert. Alert gyud sin manga tau kontra yan. Okay? Bali, yari kitaniyu bihaun sa hambuuk topic natu', sung namatay in Nabi Muhammad, amuna ini in nakaagas-agas niya, nakabichara niya sa manga nakapaligid kaniya. Sung na siya matay, in kiyarungugan sin nakapaligid kaniya, "أرحمكم، أرحمكم." Amu yadtu in kiyarungugan sin manga nakapalibut kaniya. In kaibanan na manga riwaya, "الصلاة، الصلاة." Sambahayang, sambahayang. Kaibanan na manga riwaya, "أرحمكم، أرحمكم," laung sin Rasulullah. Unu in meaning niya yadtu? Ibut-ibut laung sin Rasulullah, ibayta' niyu sa manga ummat ku, di' nila larakun in amu ini parasupatan nila, taymanghud nila. أرحمكم، أرحمكم. Ayaw niyu laung sin Rasulullah utura in parasupatan niyu sa taymanghud niyu. أرحمكم، أرحمكم, laung sin Rasulullah. Ayaw niyu bugtua in parasumpatan pagkasi-lasa ha manga lasa niyu taymanghud. Mayta' biya' yadtu manga kataw-taymanghuran, in meaning niya, ha ulihan sin pagkamatay sin Nabi Muhammad, critical na yan. Mayta' critical, agun-agun malawa na sa antara sin manga ummat sin Nabi Muhammad in pagkasi-lasa, pagmaapay, agun-agun na malawa. Hangkan yadtu, ba'gu miyatay Nabi Muhammad, "أرحمكم أرحمكم," laung sin Rasulullah. Ibut-ibut kaniyu laung sin Rasulullah, ayaw niyu bugtua in parsumpatan niyu ha manga lasa niyu, manga anak niyu. Allahu Akbar. Kaya, yan, bayta' sin Nabi Muhammadin, "أرحمكم أرحمكم." In meaning niya, hambuuk yan na parkala' critical, ha ulihan sin pagkamatay sin Nabi Muhammad. Mayta' yadtu, natural in ha ulihan sin pagkamatay sin Nabi Muhammad, mismu in manga sahaba nagbunu'. Nagbunu' in manga sahaba, nabugtu'. So, sambil bihaun na, aturan niyu kunu' in manga Muslim. Allahu Akbar. Syria, Iraq, Libya, puru manga Muslim. Hansipak, Allahu Akbar. Hansipak, Allahu Akbar. Malaingkan kaya nila patayun. Hangkan laung sin أرحمكم أرحمكم. I-care niyu laung sin Rasulullah in amu ini parasumpatan. Allahu Akbar. Sambil namayta' in Nabi Muhammad, di' taymaun sin Allah in sambahayang sin awn biyugtu' niya in parasumpatan niya sa taymanghud niya. Di' taymaun. Sambil ini bayta' sin Nabi Muhammad, لا يدخل الجنة قاطع. Never makasud pa surga' laung sin Rasulullah in manusiya', uturun niya in parasumpatan niya ha taymanghud niya. Never makasurga'. In meaning niya, maskin magsambahayang pa, magpuasa, never. Ana, ha? Unu in question? Mamangi' na, hati niya, amu ini mangi' yadtu, amu ini karugalan mu, malaingkan ayaw da isab. Ayaw, baytai lang mu, mangi' pag-agama mu yan. Malaingkan in pagkasi-lasa. Di', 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 di'. Di' pwede yan bugtuun. Pagkasi-lasa yan. Pasal laung sin Nabi, laung sin Allah, in pagkasi-lasa yan, dayn kāku'. Hisiyu laung sin Rasul in mangutud kaniya, uturun ku da isab siya. Allahu Akbar. Kaya, hisiyu in mamugtu' ha pagkasi-lasa laung sin Allah, bugtuun ku da isab siya. Unu in bugtu', di' way kabarakat niya manusiya'. Ya, tumtuma niyu, ha. Na in muna-muna, itagna' natu' sa pamilya natu'. Way da kaw nagkalu sa anak mu, bana mu. Ha, kailangan ha lawm sin bay, manga tiyu-tiyurang, pasensya lang. Kaya, pakusugun natu' in pagmaapay antara natu'. Mayta' yadtu, na, sawpama in bana mu kamangi', na, pagsabari na lang, pasal hangkaray da yan in life natu' sa dunya. Labi da in bana mu 50 ra, ikataw na kabin 20. Allahu Akbar. Yadtu da isab usug, apabila in asawa mu na isab 50 na, na in kamatauran sin babai 53, way na. Sabar na kaw, Allahu Akbar. Okay. Pagsabaran na lang, magsabaray na kitaniyu. Pasal mayta' yadtu, hangkaray da kitaniyu ha dunya. In balak natu', adlaw kiyamat, Allahu Akbar. أرحمكم أرحمكم, hadis yan. Amu in sung namatay Nabi Muhammad, nakapamung, أرحمكم أرحمكم. Ayaw niyu kalupahi laung sin Nabi Muhammad in parasumpatan na, parasumpatan. In meaning niya, ayaw niyu bugtu'. Ayaw niyu bugtu'. Ya. Na laung sin, na mangi' man ustad, mangi' agama ini bid'ah. Huun. Okay na lang, baytai lang sa in pag-agama mu yan bid'ah. Malaingkan in pagkasi-lasa. Continue. Continue. Allahu Akbar. Okay? Ya. Na, unu in Mausaha natu' apabila kitaniyu magkasi-lasa. Unu in mausaha? Irihil sin Allah ha antara natu'. Irihil sin Allah, papanaugun sin Allah kātu'niyu. Apabila makita' sin Allah in nagkakasi-lasa ha lawm sin bāy. Allahu Akbar. Number one, سبب لزيادة المال وسعة الرزق. Parsababan lumuag in life mu sa dunya. Parsababan tumaud in rizki mu. Allahu Akbar. Apabila ha lawm sin bāy ka nagkakasi-lasa in ama' iban ina', in manga kaanak, manga anak nagkasi-lasa. Atu ra in bāy yaun, maluag in rizki niya. Maluag in rizki niya. Nakabayta' pa sin Nabi Muhammad, maskin di' magsambahayang. Maskin di' magsambahayang in manusiya' basta nagkakasi-lasa, lumuag in rizki. Ha dunya, ha dunya lang, ha dunya. Allahu Akbar, ah. Allahu Akbar, ah. Ya, na, labi na ka nag-ibadat, nagsambahayang, nagkakasi-lasa. Allahu Akbar. Bayta' lang sin Rasul in, maskin amu ini di' magsambahayang in manusiya', apabila nagkakasi-lasa ha lawm sin bāy, dumatung in rizki mataud. In meaning niya ini isab, maskin dum adlaw ka di' na kaw makatug sa pagkalawag sa rizki. Malaingkan, nagkalu kaw sa ina' mu, nagkalu kaw sa taymanghud mu, wayruun rizki, wala'. Wayruun rizki. Kaya, unu in dalil natu'? Laung sin Nabi Muhammad, way ku na ini sulat duun, pasal kahabaan kamu, laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, إن أعجل الطاعة ثوابا. In katan-katan sumba pa Allah, awn sumba kaniya, ari pa ha dunya irihil niya in pahala. In sambahayang, adlaw kiyamat. In puasa, adlaw kiyamat. In hajj, adlaw. Malaingkan awn sumba pa Allah, di pa ha dunya, irihil niya na kaymu. Allahu Akbar. Di pa ha dunya, release. Unu yan? Laung sin Rasul sallam, إن أعجل الطاعة ثوابا صلة الرحم. Awn manga ibadat, awn manga sumba pa Allah, ari pa ha dunya, irihil niya na kaymu in kalanaban niya. Unu yan? Pagkasi-lasa. Allahu Akbar. Di pa ha dunya. Ipananam na sin Allah kaymu in pahala sin pagkasi-lasa. Unu yan tu? سعة الرزق. Lumuag in rizki mu. Allahu Akbar. Lumuag. Maynu-inu kaw. Mayta' yadtu awn dimatung ha rizki. Mayta' yadtu nag-usaha aku sa tiyu'-tiyu'. Sobra in untung. Mayta' yadtu? In pagkasi-lasa mismu dayn sa Allah. In alta', in rizki, in nagkukumpul siyu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ya, na makapila niya maka-release. In kapital mu, 50,000, nakauntung kaw sa 1 million. Na. Allahu Akbar. Tiyu'-tiyu' ra in hibal mu. Tiyu'-tiyu' ra in hibal mu. Maynu-inu kaw magbista. Mayta' yadtu? Allahu Akbar. Ayaw kaw maynu-inu pasal sin resulta sin pag... Allahu Akbar. Maya ustad, in manga taymanghud ku, manga magulang ku, mangi' adat. Manga biyanang ipayda. In manga taymanghud ku, mangi' adat. Ubus, masi-masi ra man aku magdumayaw sa relation kanila. Huun. Masi-masi ra aku mag-relation kanila sa marayaw, maski mangi' adat nila kaymu. Mayta' yadtu, ikaw in nakauntung. Sila in lugi. Allahu Akbar. Assalamualaikum. Mangi' nakapagkapi na kaw taymanghud, magulang, magulang. Wala pa. Ay, di' lang na sa kausaha mu. Maskin magmarites pa kaymu. Allahu Akbar. Kami laung niya pagkasi-lasa, kaingatan mu in magmarites kaymu, pagkita' mu, "Assalamualaikum." Kaingatan mu in kuriput kaymu, pagkita' mu, dihilan mu. Kami laung niya, malasa. Okay, yan mahirap hinangun na. Kami ka imarites kaw pagkita' mu, dupang. Laung niya, laung, mamaus na isab kaw. Ari kabayaan sin agama Islam biya' yadtu, di. Allahu Akbar. In kabayaan sin agama Islam, laung sin manga kamaasan, o tilung ka sa batu. Tiyu tinapay, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yan in meaning niyan. ادفع بالتي هي أحسن, laung sin Allah. Mismu Qur'an mayta', apabila awn maghinang kaymu sa mangi', laung sin Allah, ادفع بالتي هي أحسن. Bausi sa marayaw. Apabila awn huminang kaymu sa mangi', bausan mu sa marayaw, na laung sin Allah, duun na tumagna' in pagkasi-lasa niyu. Lumasa na siya kaymu. Okay, mika, tilung ka niya sa batu, katilun mu sa batu da isab, gam naglayu'. Allahu Akbar. Okay, yan na. Hadis sin Rasul sahih. In katan ibadat pa Allah, in majority pahala niya sa adlaw kiyamat. Malaingkan awn hambuuk ka ibadat, di pa ha dunya, irihil na sin Allah kaymu. Unu yadtu? Silaturrahim. Amu ini, di' mu putulun in pagkasi-lasa mu sa taymanghud mu, ama mu, Allahu Akbar, manga barkada mu. Kaya, kaya, kaya. Hangkan na, ikatu kiyarungugan in kissa sin ayat, magbagay in nagkasi-lasa ha dunya. Close friend. Malaingkan, awn bagay nila nakanaraka. Nakanaraka. Close friend sila sa dunya. Nag-ibadat ubus. Malaingkan awn manga sindikato tiyu-tiyu sin bagay nila. Nakanaraka. Pagsud pa surga', na nangasubuhi na sila, "Hawnu na si kuwan na bagay natu', hawnu na, wala' ri." Wala' ri sa surga', wala'. May aturun natu' sa naraka. Yadtu ha naraka diyangdang. Nagpuun na in manga bagay sa surga', "Ya Allah, di' kami parasahan. Di' kami parasahan sa surga'." Na laung sin Allah, "Mayta'?" "Awn close friend namu' nakanaraka." "Ya Allah, karna' man nami parasahan, umi ka makakari pa surga'." Allahu Akbar. Pasal close, nagkakasi-lasa. Na laung sin Allah, "Biya' yadtu." Laung niya, "Biya' yadtu, ya Allah, wayruun nanam namu' sa surga'. Maski unu iyanap niya, wayruun nanam namu' pasal mangi', pangatay, nang mati na mangi' parasahan namu' sa yadtu, in close friend namu' sa naraka." Na laung sin Allah, "Malaikat ku, kawaa niyu pa close friend, pala, surat." Bali, in manga tau naraka, maglawag. Mayta' yadtu nalawari in tau yadtu sa naraka, in panganaraka siya. Hawnu na siya, wala' na ri. Maya, yadtu sa surga'. Kaw na sa manga chismosa sa naraka. Allahu Akbar. Laung sin manga tau naraka, mayta' yadtu? Marayaw in ama niya. Laung sin malaikat, di'. Nakaya sin anak niya. Laung sin malaikat, di'. Laung unu? Pasal sin pag-close friend, pagkasi-lasa. Awn manga bagay niya malasa tuud sila, magkasi-lasa tuud. Amu yadtu in nag-request manga friend niya tuud nakasurga'. Bali sumilawak na in manga tau naraka, فما لنا من شافعين. Siyu na in magsapaat kātu'niyu ha naraka. Sa' way kitaniyu nakapagbagay sa marayaw sa dunya. Nagsusun na sila. فما لنا من شافعين. Suratul Shu'ara. Siyu na in magbiyadtu kātu'niyu, hati niya kawaun kitaniyu ha naraka sa'. Way kitaniyu nagkasi-lasa sa nagkakalu. Allahu Akbar. Kitaniyu in bugas sin. Allahu Akbar. Na biya' yadtu da isab in ina. Apabila nagkakasi-lasa sa bana niya iban anak niya, makaya niya request, laung niya, "Ya Allah, pakariya in anak ku iban bana ku, mari kāku'." Kaya, umi ka in ama nakasurga', mari ka last, in anak last. Kaya mag-request in asawa atawa bana. Yadtu hansipak in bana, yadtu hansipak in anak. Mari ka surga' da isab sila katan. Na laung niya, "Ya Allah, in kabayaan namu', mapun kami sa hambuuk ka area." Irihil sin Allah. Tawagun in manga anak, iban manga asawa, miyadtu pagpun kamu. Yan in parsababan a resulta sin pag... Allahu Akbar. Ha? Na bunnal tuud mambu practical di' pa dunya. Kasawpama may biya' kātu'niyu nagkasi-lasa, awn maproblema kātu'niyu. May mag-contribute. Ana na kari sa mu. Mari pahala sin pag. Na umi ka way pagkasi-lasa, marayaw pa miyatay na. Kita' niyu? Kita' niyu, resulta sin pagkasi-lasa. Tu pahala sin pagkasi-lasa. Tu, number 2. Uli number 2 yan. سبب النجاة من سوء الخاتمة. Apabila in manusiya', aturan niyu na. Aturan niyu in manusiya'. Apabila in manusiya' kamalasa sa pagkahi niya. Maskin amu ini hinangan karugalan, ubus di' siya rumugal, malasa ra man. Aturan niyu laung sin Rasul, apabila hapit na siya matay, matay siya sa marayaw. Matay siya sa marayaw. Hati niya marayaw, last ending. Aturan niyu na isab in mangi' in amu ini pagkasi-lasa niya magputol. Maskin magpuasa pa, magsambahayang pa, in last, mangi'. In the end niya, mangi'. Allahu Akbar. Jagahi niyu, ha. Jagahi niyu, in lasa niyu malasa tuud. Allah, maskin unu hinangun kaniya, pasensya. Aturan niyu mikasug na matay. Matay siya sa maskin di' mu palapalun sa la ilaha illallah lumapal. Pasal amuna yan, ilayaw siya sin Allah, pasal sin amu ini pusu' niya tu malasa sa pagkahi niya. Ilayaw siya sin Allah sa magdiin sa mangi'. Kaya, aturan niyu na isab in mangi' maputol, hangkaray na dugalan, mamungmung. Allahu Akbar. Aturan niyu maskin magsambahayang ba magpuasa, matay sa di' makasambahayang. Di' pa hospital. Na, way na pakialam na sambahayang. Miyatay na sa way nagsambahayang. Ay, murtad. Allahu Akbar. Di' ba kada isa katu' di' magduwaa sa, اللهم حسن خاتمتنا. Ya Allah, parayawa tuud in manga amal namu' apabila last na. Last na. Pasal mayta' yadtu, duun in three point, duun in shot. Hangkan ikatu taniyu ini, ikatu taniyu ini, di' pa mapamung in maysuruga' na kaw, duun, wa pa miyatay. Hangkan na di' pwede pamungun in maskin ipag-agama, maysuruga' na kaw, di', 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 di'. In manusiya' na isab, amu ini manusiya' di' magsambahayang, jolaka, di' na isab pwede pamungun mu sa naraka na kaw, di' pwede. Pasal way pa nagdiin. Kadang-kadang ikaw yan nagsambahayang, nagpuasa, in the end niya, nagshirik. Timawag sa nangungubat kaniya di' sa Samal. Ang mangingita, mangitrug, puti'. Di' ba nga yan, magsambahayang? Allahu Akbar. Pag-uyup sin amu ini mangingita kaniya sa itrug, miyatay. Su'ul khatima. Su'ul khatima. Last in ending niya. Mangi' in ending. Allahu Akbar. Hangkan na pagtabang-tabangan natu'. So, upama in lasa natu' kami kimukulang na. Abi na kita' niyu dugaing na. Kailangan jagahan natu' sa awn makasūg kaniya mangi'. Kailangan jagahan natu'. Palayuun in manga mangi' yan. Pagkana-kana makaagas-agas sa mangi'. Allahu Akbar. Ha? Kita' ba si Abi Talib? Kada agas-agas sin Nabi Muhammad, "La ilaha illallah." Laung sin amaun, makasipug in ibin mu in kamasan. Kada magsambil lang mag-agas-agas si Muhammad, "Amaun ku, ibayta' mu in la ilaha illallah, supaya aku makapaguwa' sa surga', ay naraka." Na laung sin amu ini amaun na isab hambuuk, si Abi Lahab, makasipug, manga taymanghud, in ibin mu in kamaasan sa anak mu lang yan. Miyatay siya sa kamaasan. Si Abi, way na kaya si Muhammad sa malinta sa naraka. Amu hadja na kaya, "Ya Allah, pasal chief security ku in amaun ku yaun." Sila in chief security sin Muhammad. "Ya Allah, dihili siya sa kanarakan alas. Mababa'." Na laung sin Allah, "Approve. Approve." Malaingkan di' makaguwa' sa naraka. Mababa' lang. Unu in mababa'? Hinangan siya sapatos made naraka. Amu ini bagas sin kalayaw sa naraka, amu ini tigigunting. Para sa siki niya, sapatos. Laung sin Nabi Muhammad, pagsulug sin amaun ku sa sapatos niya, miyukal in utuk niya. Miyukal in utuk niya. Allahu Akbar. Ya. Mayta' yadtu? Miyatay sa mangi'. Ya. In pagkasi-lasa, ikaruwa paida niya, maligtas kaw sa Mangi' ending. Yan laung niya, amu laung niya, سبب النجاة من سوء الخاتمة. Parsababan ha maligtas kaw sa mangi' in ending sin life mu sa dunya. Allahu Akbar. Okay, ah. Three. Three, three. Ya. Hangkan laung sin Rasulullah, صلة الرحم وحسن الجوار وحسن الخلق يعمران الديار. In karayaw sin pagkasi-lasa, iban karayaw sin pagsilingan, iban karayaw sin pangaddatan, maka-improve sa hula'. Hati niya mag-improve in hula'. Mag-improve in hula'. Bukun improve sin hula' in marayaw highway, mataud building, diri, diri. In improvement sin hula', nagkakasi-lasa, naghula' kaniya. Nagkakasi-lasa, nagsilingan kaniya. Allahu, marayaw in manga pangaddatan sin manga tau, nag-improve in hula'. Ya, apa pa mi nag-improve, awn building mu, marayaw highway, yaun na man in panakaw. Allah, yaun na man in magpatay. Unu in improvement? Ya. Three. Three. Di' three. Three, three na, three pa. Three pa kita. Apa ina sin pagkasi-lasa? Apabila lumasa kaw sa taymanghud mu, di' mu bugtuun. Yan palagi kaymu in tabang sin Allah. Yan palagi in tabang sin Allah, ulung sin Allah kaymu. Yan palagi di' kaputas. Hati niya in kakampi mu, Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Di' malawa' kaymu in Allah. Na mika di' malawa' kaymu in Allah, unu pa in makakangi' kaymu? Allahu Akbar. In meaning niya, yaun ka sa lawm sin parihala sin Allahu Akbar. Ya. Okay. Unu in dalil natu'? In Nabi Muhammad, pagkita' niya kan Jibril sa Iqra, di ba? Namimipit siya. Allahu Akbar. Hati niya di' na mahimutang in Nabi Muhammad, sambil pagdatung niya pa bay, natawag niya si Khadijah sa tabunan. Pasal namimidpid sa buga. Allahu Akbar. Unu in laung ni Khadijah, لا يخزيك الله. Di' ka ibagsak sin Allah, di', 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 di'. Di' ka niya ibagsak. Pasal laung sin Khadijah, ikaw na in manusiya' nagdarak sa pagkasi-lasa. Allahu Akbar. Nagdarak sa kasi-lasa. In katan-katan nagkakalu sa Makkah, si Muhammad in tawagun. Allahu Akbar. In manga amaun niya, in paglarak sa Baytullah. Kiyawa' in amu ini pagsiyuman yaun. Liyarak in Baytullah. Sa' way pa na, bukun pa nabi, Nabi Muhammad. In umul niya, 20. Pa 25 in umul niya. Liyarak sin Quraysh in Makkah, liyarak, jagjag. In amu ini pagsiyuman yaun, ini guwa'. Pasal in tagna', bukun pa bangsa Quraysh, in Baytullah yan, mahaba'. Siyu kanina kahaji, di ba, unu Hajar Aswad, Hajar Ismail. Amu ini biya' pagbutang ba, in baran sin Baytullah sambil madtu. In meaning niya mahaba' biyaan, mahupu'. Bali, paglarak sin Quraysh, kiyulangan. Piyasibi nila. Malaingkan in pustu niya, amuna yan in Hajar Ismail. Di ba, unu yadtu biya' Hajar Ismail yadtu, ha? Pagsuran sin manga tau, ha? In tagna', lamud yadtu sa Baytullah. Hangkan yadtu bawal pagsambahyangan duun. Pasal lamud siya. Nagsambahayang kaw, way kiblat mu. Na bihaun pagbutangan siya, patay. Ya. Na, liyarak sin manga bangsa Quraysh, ini guwa' in Hajar Aswad. Naubus na nagpatindug, sa biyaan mu na in pagtindug. Naubus na. In problema, in kada pamilya, in kabayaan niya, siya in magbutang sa Hajar al-Aswad. Pasal, kuwan kanila, proud. Proud sila, pa ba, amu ini sila in Makkah. Na laung sin pamilya, di' pwede sabay kami. Sambil in manga pamilya-pamilya, kimawa na sa utak. Magpatayan kita, laung niya, ri, umika kami magbutang. Na purus manga leader. Maya unu in hinangun natu'. Laung niya, tumagad kitaniyu sa basi awn sumud bihaun, magpahukum kitaniyu. Kita' niyu, ha? Tadi, nag-ubruti na sa manga kundang. Na, yan na si Muhammad simud. Subul. Ha? Si Muhammad. Anay katan manga, amu ini manga pamilya, leader sin pamilya, approve. Si Muhammad, pasal si Muhammad, iladu sa Amin Siddiq. Hati niya mabuntul. Way pa bukun pa Nabi. Approve sa siya in maghukum, katu'taniyu, siya magbutang. Na pagdatung hi Muhammad, piyalingkud na sin manga lasa pasal way pa agama, way pa hiluhala. Nagkakasila pa sila pasal way pa agama Islam. Way pa, ka-25 pa in. In agama Islam, 40 in umul niya ba'gu dimatung. Allahu Akbar. Malaingkan asal marayaw na in adat niya. Unu in problema? Anu ini, ini suysuy na kani kay Muhammad in problema naglarag sa Baytullah, ubus in way piyagsulutan, pagbutang sa, laung niya sisiyu. Para laung niya di' magtuy in dugu'. Kiyawa' niya in khutra niya. Kaya ito khutra, mihinang sin manga Arab, butang nila sa, wa, unya. Ini buklad niya, ini butang niya Hajar. Pamilya, kumpiti. Pamilya, kumpiti. Pamilya, kumpiti. In katan pamilya, nakakumput. Laung niya ayus. Ayus laung sin manga leader sa Makkah. Dahan niya madtu. Na, piyagtimbang, piyagtambing-tambingan, di' madtu pa pagbutangan sa Hajar Aswad. Na pagdatung duun sa lungag yaun, laung sin Nabi Muhammad, "Stop! Aku in magbutang." Ini pamilya, wayruun nagselos. Nakakumput katan ubus si Muhammad in nalawa' in pagtuud sin dugu', nakabalik in kita' niyu kunu'. Allahu Akbar. Allahu Akbar. In pagkasi-lasa. Okay, unu na kita? Oh, number 2, number 3, apabila di' natu' bugtuun in pagkasi-lasa natu', yaun kitaniyu sa lawm sin, parihala sin. Hangkan na manusiya' yan na malasa tuud, awn niya tuud makapikil sa mangi', ampa siya magsusun, la ilaha illallah. Ya, awn na isab manusiya' na magkasi-lasa tuud, awn makapikil kaniya mangi', di' makalangyal. Di', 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 di'. Pasal yaun siya ha lawm sin ayat sin, parihala sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Four. Number 4, paida sin pagkasi-lasa, ha lawm bay, ha guwa' sin bay. Parsababan akasud mu pa surga'. Parsababan akasud mu pa surga', tuwan. Kaya, umika wayruun pagkasi-lasa, maski nag-itum pa in tuktuk mu. Ubus di' kaw malasa taymanghud mu, way pag-asa mu makasud sa surga', wala'. Maski magtahajjud pa kaw, napaisan in tuktuk mu sa pagsujud, ubus mangi' in iyutud mu in parasumpatan mu sa taymanghud mu, wayruun pag-asa mu makasud pa surga'. Wala'. Kaya, tumtuma niyu, ha. Unu in dalil natu'? Sa sabapan nakasud pa surga', awn hambuuk Arab, amu yadtu pa Nabi Muhammad. Hambuuk Arab. Laung niya, "Ya Rasulullah, hindu'i aku sa hinang, makalayaw aku sa naraka' iban makasuk aku pa." Arab, Arab. "Ya Rasulullah, hindu'i aku," laung niya, "ibayta' mu kāku' hinangun ku, makalayaw aku sa naraka', makasuk aku pa." Unu in sambung sin Rasul, dungugan in sambung sin Rasul. قال تعبد الله ولا تشرك به شيئا. Sumumba ka lang sa Allah tunggal, ayaw ka magshirik. Ikaruwa laung sin Rasulullah, وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة. Sumumba, iban malasa sa, magdihil zakat, iban malasa kaw. Malasa kaw sa pagkahi mu laung sin Rasulullah, surga' na kaw. Hati nakabayta' sin Rasulullah, upat ha. Sumumba di' magshirik. Tumindug sa lima waktu. Iban, dumihil sa zakat, tumikaawn usaha. Ikalima, magkasi-lasa. Makasud na kaw sa surga' laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Lamud na isab, ha? Ha, lamud na isab. Laung sin Rasulullah, قاطع الرحم، لا يدخل الجنة قاطع. Di' makasud sa surga' in manusiya' mamugtu sa, unu in opposite niya. In meaning niya, umi ka di' mu bugtuun, makasud kaw sa? Naraka kaw. Allahu Akbar. Na di' mu pila-pila katu'taniyu, ha. Di' mu pila-pila mataud kabakan katu'taniyu, in yaun in nagkakalu sa taymanghud niya, na in nagkakalu sa amaun niya. Allahu Akbar. Ubus nagsambahayang, pagdatung sin waktu, Allahu Akbar. Unu klase sin sambahayang yaun? Amu in di' khusyu', unu klase sin ibadat yaun? Allahu Akbar. Ha? Amu yadtu. Ha? Kailangan i-review natu' in pangatayan natu'. Ha? Biya' diin in bugat sin pagkasi-lasa yan. Ha? Bugat sin pagkasi-lasa. Kaya, ha, na in sabab di' kitaniyu magkasi-lasa, hambuuk lang in sabab niya, kaignorante sa agama. Kaignorante sa agama, in sabab niya. Ikamaruwa niya, malaggu' sa utuk mu in dunya. Pasal sabab pagkapulak kanat, in amu ini manusiya' sa dunya, pasal sin dunya. Nagkutkut in manusiya' ha dunya, pasal sin dunya. Aturan niyu na, aturan niyu, example, katan naghiluhala' pamilya. I-check niyu sabab, dunya. Dunya sabab. Ya. Yan na. Kajahil in sabab niya, iban hubbud dunya. Lasa mu sa dunya. Way pakialam mu sa pagkasi-lasa. Pasal malaggu' kaymu in dunya. Okay? Dimatung in oras natu'. وصلى الله على خير خلقه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Bunga pa kambal, bunga pa. Tuksu kay kuwan niya, tuksu ka. Di', bunga kuwan niya, on yan dun.